Sa cellphone videong ini ni Vice Mayor Jerry Remoto kan Laguna Camarines Sur, mahihilingan sarong nasusulong pampaserong bus sa National Highway sakop kan Zone 1, Old Moriones o Campo Camarines Sur pasado alas 5 kasud manghapon. Segun kay Senior Fire Officer 1 Michael Ray Rivero, ang Chief Intelligence and Investigation Unit kan BFP Ocampo, sarong concerned citizen na nagpaabot sa indakan insidente, natulos manindang pigrespondihan. Alagad dakula na ang kalayo kan makabot sinda sa lugar. Pasiring kuta sa banwaan ni Lagunoy ang imbweltong bihikulo kang bigla ining kuminalayo. Based po sa initial interview po with the driver, so galing po sa ilalim mismo ng compartment po ng makina. Lunad kan bus ang 10 pasahero na marikas man na nakabaraba pati na ang driver asin konduktor kaini. Yung preventive maintenance service po ng ating mga sasakyan. So, regularly po natin i-check yan. Ano po? Pangalawa po, in case of emergency, kinakailangan meron po tayong readily available na fire extinguisher sa ating mga unit. Kahit po sa ating mga sasakyan, pwede rin po ano. And last, siguro po, lahat na po tayo dapat merong emergency hotline numbers na nakapaskil po or nakasave sa ating cellphone para just in case meron pong pangyayaring ganito, immediately makapag-report sinda and along the way, maka-respond po kaagad ang Bureau of Fire Protection. Piga-arampaan ka sa kaninsidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.